tubod sa iya, napakatapos na magbakli kan sa indang pagkabuhay, nagiging ng dayupot sa pagsunod sa iyang Diyos noon nakabutan. Ang Santa Misa po niya tungod niyan panginginutan ni Reverendo Padre Larry Nagales. Matindog na po ang gabos asin awiton niya to ang awit sa pagpuon, kaibanan ang PYM Choir. Sangaran ka nama, kanaki asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristong kagurang nanta, ang pagkamot kan Dios, asin pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, ako ang taan sa mga kasalan, kanganing magkanig o kita na magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan. Asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri. Sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen.
sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Gloria in excelsis Deo. Sa Diyos sa kaitaasan, asin sa dagat katunilongan, sa mga tao marahayan buhok. Ginoong amika, inurugyawi ka, sinasamba mi ka, pinapanguraway mi ka, pinapasalamatan mi ka. Ulitan, dakulang mo pangurawayan, kagurang na Diyos, aleng langit nyon, Diyos ang makakamhan. Kagurang na aking bugtong Jesucristo, kagurang na Diyos, Cordero kan Diyos, agikan Ama. Ikaw na nagpapara kan mga kasalan kan kinabang, kaheraki kami. Ikaw na nagpapara kan mga kasalan kan kinabang. Ako aansa mo pagkimahera, ikaw na nagtutukaw sa to kan Ama, kaheraki kami. Ikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan muro kahalang ka. Jesucristo kaiba kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Pamibig kita. O Diyos na nagpapahayag kan sa imong kapangyarihan, orog na sa imong pagpatawad, asin pagkaherap. Dugangan mo sa moan sa imong grasya, tanganing danay na nagaandam sa imong panuga, gibuhon mo kaming makiheras sa mga langitnon na kayamanan. Huli kay Jesucristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, kay bamong nabubuhay asin nagahadeg, kasaro kan Espiritu Santo, sarong Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. An enot na babasahon, nagpapahayag na kabutan ng Diyos na kita patawadon, asin mauot niya na mabuhay kita sa saiyang pagkamuot. Himateon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Ezekiel.
Olay kang kagurangnan, nagsasabi kamo. Bakong tultol ang dalan kang kagurangnan. Manangog kamo, o harong ning Israel. Ang sakong dalan, bakong tultol, bakong ang sa indong dalan, iyo ang mayo ning kanultulan. Kung magtalikod ang suripot sa iyang kasuriputan, asin magibo kang sala, siya magagadan. Sa sala na ginibo niya, siya magagadan. Alagad kung magbalik ang tampalasan, hali sa ginibo niyang katampalasan, asin magibo ning tama sa kamatanos, siya mabubuhay. Hulit ta nagtalikod siya sa gabos na ginibo niyang kasumbikalan. Mabubuhay siya, ta mabubuhay, dai magagadan. Tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial, giromdoma ang sa imong mga pagkaherak kagurangnan. Girumdumaan sa imong mga pagkaherak, kagurangnan. Ang mga dalan mo kagurangnan, imunda mo sako. Ang sa imong mga paagi, tukdoan sako. Patapaka ako sa imong katotoohan, asin tukdoe. Huli ta ika ang Diyos na sakong kaligtasan, asin sa imo ako naglaom, bilog na aldaw. Girumdumaan sa imong mga pagkaherak, kagurangnan. Girumduma ang ubod mong herak kagurangnan, asin karahayan mong buot. Takaidto pa iyan, ang mga kasaklan kang sakong pag-aki, asin ang sakong mga kasumbikalan. Dai pagkulibata, sosog sa karahayan mong buot, girumduma ako. Huli na lamang sa karahayan mo kagurangnan. Girumdumaan sa imong mga pagkaherak, kagurangnan. Marahay asin matanos na kagurangnan. Kaya ituturo niya sa parakasala ang dalan. Papatungtungan niya ang mga mapakumbaba sa tama. Asin tutukluan niya ang mga mapakumbaba kang sa iyang dalan. Girumdumaan sa imong mga pagkaherak, kagurangnan. Ang ikaduwang babasahon, nagpapahayag kan mensahe, manunungod sa pagkasaro kay Kristo, asinman sa pagpahiling, nintunay na pagpapakumbaba. Himateon po niyato ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Filipos. Mga tugang, kun ki Kristo may pagsadol, kun may karangahan sa pagkamuot, kun may parupakinabang nin Espiritu, kun may udok na pagkaherak asin pagkaugay. Panuaan sa kong kaugmahan sa pagkasurundo, kan sa indong mga pagmati. Igwakan iyuman sa nang pagkamuot. Saro an kalag, saro ang mga kaisipan, mayo nin para sa sadiri sa nang kapakanan, mayo man nin kahambugan, kundi sa kapakumbabaan. Hinuhuna kan lambang saro, na halangkaw sa iya an iba. Dai minamangno an para sa sadiri, kundi lambang saro an para man sa iba. Uya an pagtadungan nindo sa indo. Ining yaon ki Kristo. Siya nasa kamugtakan kan Diyos. Dai na pahuna na samsam ang pagkapantay sa Diyos. Kundi pinaagi niyang mayo an sadiri. Inako ang kamugtakan nin oripon. Nagin siring sa mga tao. Asin an anyo sayod na tao. Nagpakumbaba kan sadiri. Nagmakinuyog sagkod sa kagadanan. Kagadanan sa krus.
Kaya, urugman siyang ilinangkaw kan Diyos, asin iwinaras sa iya ang ngaran na labaw sa gabos na ngaran. Tanganing sa ngaran ni Jesus, ang gabos na tuhod magluhod. Ang langit nun, ang daganon, asin ang taga-irarom. Asin ang gabos na dila magrokyaw. Kagurangnan si Heso Kristo para sa kamurawayan kan Diyos Ama. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. Kagurangnan mabasa indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo susog ki San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa mga poon na padi, asin pamayo kan banwaan. Ano sa paghuna nindo, sarong tao may duwang aki. Dinulok niya an enot, asin sinabihan, Aki, magduman ka ngunyan, asin magtrabaho sa ubasan. Nagsimbag, habuk ko. Alagad pagkatapos, nagbasol asin nagduman. Dinulok si Saro, asin sinabihan kan siring. Nagsimbag, opo kagurangnan, alagad dain nagduman. Si isay sa duwa ang nagkuyog kan buot kan ama. Ang sabi ninda si Enot, ang sabi sa inda ni Jesus, Amen, nagsasabi ako sa indo, ang mga parasingil nin buwis, asin mga maraot na babae, maiinot sa indo sa kahadayan kan Diyos. Tanagdulok sa indo si Juan sa dalan nin kasuriputan, asin day kamo nagtubod sa iya. Alagad, ang mga parasingil nin buwis, asin mga maraot na babae, nagtubod. Kamo pakahiling nindo, daiman giraray nagsulsol, asin nagtubod sa iya. Mga tugang, an marahay na bareta kan satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Tukaw tabi. Diyos marahay na hapon po sa indugabos mga tugang. Salamat po, dikit pa man giraray ang nagsisimbag. Maray na hapon po sa indugabos. Salamat sa Diyos. Lang raot po baga na nagigriti ka, tapos di ba sangi ka simbagon, kaya
maray naram apon po kaninyo ngamin. Paluway na lugod. Anyway, mga tugang, sa Facebook, for a while, nagipong popular itong grupo kan mga hoben sa Sipukot na nagsasabi sindang digdiyo sa Bicol. Nadangog na po nindo ito o nadalan na po nindo itong sabi ninda, digdi sa Bicol. Mga taga Sipukot sinda, mga grupo po nin mga kalalakihan. An example po, araw kani, digdi sa Bicol, mag-uran sana, mayo ng eskwela. Araw kayan. O kaya, sabi ninda, digdiyo sa Bicol, pag may ayuda, mayo ka sa lista. Araw kayan. Sabi ninda, digdi sa Bicol. Mga tugang, igwaman po ako ning digdi sa Bicol. Araw po kani ang sa kuyang version. Digdi sa Bicol, we just don't say thank you. Instead, we say, ano pong pigsasabi ta? Salamat sa Diyos. Ang sinasabi ta baga, usually, but not common to all, masabi kita, pag tinauan kita, di ilang kita nasabing thank you, ka-ordinary kang thank you. But what we say is, Diyos mabalos. Diyos mabalos. Digdi sa Bicol, dahil lang kita minasabing ang simbag niya to sa hapot na kumusta ka, bako lang basta minasabi kitang okay lang. Sa Bicol, pag hinapot kita kung kumusta ka, ang simbag po niya to, sa herak ni Diyos. Sa herak ni Diyos, maray paman. Digdi po sa Bicol, kapag po kita nagbibisa, dahil lang kita minasabing, God bless. Ano pong pigsasabi ta? Bakugay taga Bicol ang kaulay ko. Ang sinasabi ta, kahirakan ka nin Diyos. So instead of saying sa Bicol, bako sa nang thank you. Ang sinasabi ta, Diyos ang magbalos. Kung kumusta ka, ang simbag niya to, sa herak nin Diyos. Kapag naman po nagbibisa kita, ang sinasabi ta, kahirakan ka nin Diyos. Mga tugang, digdi sa Bicol, ang tataramon sa English, sa Spanish, as in sa Filipino, na kinakaipuhan na sinasibihan kita na be true to your word, palabra di honor, word of honor, o kaya marunong tumupad sa usapan, sa Bicol, dahil lang niya to siya sinasabing siring, kundi ang sinasabi niya to, sadyusan sana. Ito baga pong pigsasabi tang, ano nga nito? Palabra di honor, maging totoo sa tataramon or itong marunong tumupad sa usapan. Sa Bicol, sa Rinconada particularly, we say, sadyusan sana. Mga tugang, sa pagsasadyusan, we ended up invoking the name of the Lord. Ang Diyos na nin katotoohan. Ang Diyos na ginigikanan kan katotoohan. Magsadyusan sana kita sa mga panuga, sa mga tataramon niya to sa mahal na Diyos. Inian magayon na reminder sa tuya, kan sa tuyang ebanghelyo ngunyan. Makanood kitang magsasadyosan. Most of the times, the promise we made to the Lord are the best example of the praise. Promises are made to be broken. Ano po, nadawag na pando yan? Sabi baga po Promises are made to be broken. Example, ato po bagang, madi
pautangan na ngaya ko. Kaod ma, babayaran ta sanay ka. Nabayaran na po kamo. Diri pa, promises are made to be broken. Or kaya, itong mga New Year's resolution niya to. Diba? Kada akol kita perming New Year's resolution. Sabi ta, amang Diyos, masabi kita, New Year's resolution ko, di na ako migparakaon. Alanguan, nananabana. O kaya may mga promise kita kay amang Diyos. Promises such as, Lord, mamaraysa na ako, permi na akong migsimba. Sa dasimana, nagpaparasimba, pakatapos, dirina, dana. O kaya, sa mga estudyante na nagsasabi, Lord, makapasa na ako sa examination, permi na akong mig-serve kanimo, permi na akong mig-simba. Pero pag abot ka panahon, migsabi sira, dana ako oras. Pagal na ako sa trabaho, busy na. Kanasan ang usada, simana. Promises are made to be broken. O kaya, ginigibo man niya to an sa tuyang mga promise, pero ningas kugon sana. Ang buot sabihon, ano nga ni po ang buot sabihon kang ningas kugon? So pagpuon, nagkakaraba sa biyo, pag ang kugon, pero lang daling na uuda. Sa gospel na sa tuyang nahinanyog, ang ikadawang aki, sa enot, pig-broke niya so promise niya sa iyang ama. Alagad kang na-realize niya, nagsunod man iraray siya sa iyang ama. Alagad si ikadawang aki, dai talaga nagduman. Mga tugang, let us be true to our promise before God, as God is always true to His promise to every one of us. Promise bagaki amang Diyos, sabi niya sa tuya, I will never abandon you. I will be your strength. I am with you always. Totoo si amang Diyos sa iyang promesa sa satuya. Mga tugang, we are being reminded by our gospel that God indeed recognizes our weaknesses as human. Aram nin mahal na Diyos na at one point of our life, matalikod kita sa iya. Pero, dahil nawawa ranin paglaom ang mahal na Diyos, He has a high hope that one day, kabus kita, makakaibahan nin mahal na Diyos sa iyang ubasan. Mga tugang, ang pag-iyon niya to sa paglingkod, asin sa promesa niya to sa kagurangnan, bako lugod maging ningas kugon, but for a lifetime. As God is so true to His promise all the time. Tindog tabi. Nagtutupod ako sa Diyos amang makakamhan. Kaglalaki
nagsasarig sa dani na pagkami tinao kan Ama, idulot niya to sa iya ang satuyang mga pangangaipo, asin kahagadan, ang satuyang simbag, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamigbi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibig. Tanganing ang Santo Papa, asin ang mga obispo kan simbahan, magdanay na makusog, asin matinao sa saindang paggiya, kan mga paratubod, na yaon sa saindang pangataman. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamigbi. Tanganing bilang sarong komunidad, kitagabos, mabuhay, susog sa pagkaherak, asin pagmalasakit ni Kristo. Ipamibig niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamigbi. Tanganing sa satuyang arualdaw na pamuhay-buhay, kita maging totoo, asin dalisay sa satuyang kapwa, asin magutob na daing pagduwa-duwa sa kabuotan kan Diyos. Ipamibig niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamigbi. Tanganing ang mga naghehelang, asin mga nagsasakit, makamate kan pagkamuot, asin pagmakulog ni Kristo, sa mga nag-aataman sa inda. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamigbi. Tanganing ang gabos na mga gadan, magugma sa daing sagkod na kaugmahan, sa kahadean kan Diyos. Ipamibig niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamigbi. Langit nun na Ama, padakula sa mo an sa imong biyaya, tabay kaming mag-akutob kan sa muyang panuga, gikan sa dalisay na puso, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos, ang liturhiya kan Eucharistia, ang pagdulot kan mga atang. Sa sarong pagbareta, itinasabo. Kung ano sa imo, ani pinagbubuo. Nakuhanan na gayong anenon, asin pinagkurong-kurong. Manginang ka, asin mangangaki. Sa Diyos ipinaubaya ang sadiri. Asin ang mga masunod na mangyayari. Ilipas tapos na pagkatapon, iwinalat sa iyong mga kamot. Panukan Espiritu, ika nagsabi. Uyaan uripon kan kagurangnan. Mangyari susog sa Tindog tabi. sa imo itinaran. Uyaan
pagpi ka matugang, tanganan sa ko asinan sa indong atang maako malugod kan Dios sa mga makakamhan. Akoon man lugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Diyos na mahihirakon, warasan sa mo ining sa mong pagdulot, maako mo asin huli ka iyan mabuksan para sa mo, an borabod nin gabos na bendisyon, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. iitaas an mga puso. Initaas minas sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maniniko asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matano si nakakaligtas, na danay, asin minsan saan. Magpasalamat kami sa iyong makagurangnan, badal nama, Diyos na makakamhan na ding kasagkoran. Sa pagutob kan sa imong kabutan, asin pagtipon para sa imong in banal na banwaan. Nagdupa siya kan pinapasakitan, tanganing daogon ang kagadanan, asin ikapahayag ang pagkabuhay liwat. Kaya kairiba kan mga koro ni mga angheles, sarabay kaming nag-uumaw sa imo, sarong tingog na nagsasabi. Diyos din mga ang langit asin Daga, sa Maluhod po. kagurangnan, ika ng gadan banal, borabod din gabos na kabanalan. Kaya ning mga atang namimibi kami, pabanalakan ng buwan kan sa imong espiritu. Tanganing para sa mo maginhawak, asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon. Nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat. Binaak, dangan tinoo sa iyang mga disipulos na ansabi. Mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini. Tanan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuanyaman kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, itinaw sa iya mga disipulos na ansabi. Mag-ako kamugabos, asin mag-inom ka ini. Tanan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napabuluson para sa indo asin para sa dakol, ini paggibuhon nindo sa pagromdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Ay no liwat, Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imong kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan.
Nagpapasalamat ka pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsaroroon kan Espiritu Santo. Giramduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Rolando asin kan gabos na klero. Siring man giramduma sa iyong pagkaherak ang sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat asin gabos na mga nagadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos na mimibi kami. Tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos. Ni San Jose na sa iyang esposo. Kan mga banal na apostoles asin gabos na santos na kaito pa nakapagpagaya-gaya sa imo. Magkanigong magin kahiras kan buhay na ding kasagkoran. Mag-omaw asin magpamuraway sa imo siring man huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya. Sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Tindog tabi. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nagangahas kita na magsabi. Agawa kami sa gabos sa maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherap, maginda na talingka sa kasalan asin manligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo.
Kristong kagurangnan, ikanagsabi sa imong mga apostolas, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ang sa kong katuninongan itinataw ko sa indo. Hare paghilingan sa mga kasalan ko dan pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay, asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarohan kamo kan tanda nin katuninongan. Peace be with you. Cordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan at ginawa. Kairapi kami. Cordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan at ginawa. Kairapi kami. Cordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan at ginawa. Tawi kami nin katuninongan. Maluhod po. Uya an kordero kan Dios, uya an nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Palada ng mga inaapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. Tayo na daw, tayo na. Jesus. Awit sa pagkong. Hello, sir.
Tindog David. Mamibig kita. Kagurangnan ang langit no na misteryo, lugod maging para sa mo bulong din kalagasin hawak, kanganing makisumaro sa iyang pasyon sa pagpahayag, kan sa iyang paggagadan, asin maging mga paramana, kan sa iyang kamurawayan. Siya na nabubuhay, asin nagahada, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mato ka muna po gabos para sa mga announcements. Enot po sa tuyang announcement, ninhuli po ta ngunyan an enot na Domingo kan bulan nin Oktubre. Ang Domingo pong ini inaapod na Misa Pro Seminario. Magkakaigwa po kita nin second collection bilang tabang po nyato sa mga seminarista nyato na nagkaklase sa satuyang seminaryo. Ikadua po na announcement, ngunyan pong bulan, siring sa satuyang nakatudan, digdi sa satuyang parokya, magkakaigwa kita nin pagpamibikan Santo Rosario, asin siring man, and pag-reflect po kan mga kan misteryo kan satuyang kagurangnan. And satuya pong pag Santo Rosario, sa oral daw po, apwera kan Domingo, ang oras po alas 7 nin pagkabanggi. Kapag Domingo po, 6:30 ang satuyang pag Santo Rosario. Ikatulo po na announcement, sa October 4, kapiyastahan po ni San Francisco de Assis. Magkakaigwa po kita nin pag-bless nin mga animals o nin mga hayop, mga pets po nyato, pagkatapos kan gabos na misa, 6 a.m. asin man 5:30 nin pagkahapon. May blessing po kita nin mga animals. Siring man po, ang novenaryo sa kamawan ni Nuestra Señora de Fatima, mapuon po sa Miyerkules, October 4, ang kapiyastahan po sa October 13. Sa October 7, gigibuhon po niya to ang Grand Marian Procession. Kaya po, mayo kita ning penitential procession sa maabot na Sabado. Instead, magkakaigwa po kita nin Marian Procession. Asin man, gigibuhon niya to ang pag Santo Rosario sa laog kan sa tuyang simbahan. Ninhuli po kan activity na ini, pinapagirumdum po na gagamiton ang satuyang patio, ang satuyang parking space para sa mga karo, kan ipoprosesyon na mga imahen kan satuyang mahal na ina. Iyan po ang satuyang mga announcements. Kung may nagbe-birthday po sa indong ngunyan na aldaw, mag-inutan po sa pagbendisyon po sa indong. Matindog na po ang gabos. May nagbe-birthday po. Pamibi sa pagbendisyon. Diyos Ama, kaglalang nin gabos na uya sa kinaban, idinudulot niya mo ang samong pasalamat asin pag-umaw para sa imong regalo nin buhay. Hinanyugaan sa mong pamibi para sa muyang mga tugang na nagsaselebrar kan sa indang kumplianyo, asin nagpapasalamat sa regalo nin buhay asin pamilya. Bendisyon sinda asin pakabadala, siring man ang sa indang pamilya. Irayo sa anuman na katibaadan asin kahilangan, tanganing danis na makapaglingkod sa imo, uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ang kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong Bendisyon ang espiritu. lugod kamo kan Dios na makakamahan, an Ama, an Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan asin pagkamuot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Diyos. Maray nabanggi po sa lambang saro sa tuya.